Dahil iti tayong tinagbaling nga epicenter iti gingined daw en 2022. Ken dito'y likodak 126 units na ipatakder dito'y mismo Indigo Subdivision basbasa tayom abra ken nairanta para kadagiti napektaran ti gingined talutaw enen ti napalabas. Ti Abra Housing Project ket proyekto ti SMDC in partnership with SM Prime, Department of Human Settlements and Urban Development wenno di SUD, ANCOP, Gobyerno Probinsyal ken LGU tayom. Imo nanti daytoy nagbalin na karit ti panakayuswat ti proyekto. 3 years ago, andito po kami. Right after the earthquake, naghahanap po kami ng magandang lugar, site selection. At nung nakita po namin mga bundok, parang it's a big challenge. Parang daunting task ahead of us. Pero kailangan po talaga ng tulong. Kailangan nating matulungan ang mga naging biktima po ng earthquake noong 2022. July 13, 2024, nairugiti pa nakadevelop ti lugar nga aglawa ti 1.7 hectares ken kalpasan ti agarop makabulan na irugi ti panakaaramid dagiti housing unit. Ket ita, opisyalen ana i-turn over ti Phase 1 housing project ti Indigo Subdivision iti lokal a gobyerno ti tayom. 30 square meter ti kadakkel kada unit, adaanen danom ken kuryente. Nakikita na natin ang mga tahanang magsisilbing bagong simula para sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol at para na rin sa ating mga kababayan na nasa danger zones. Ang proyektong ito ay higit pa sa pagtupad ng aming balanced housing compliance. Ito ay sagisag ng aming pangako na makiisa sa pamahalaan at sa mga kaibigan namin sa pribadong sektor upang makapaghatid ng ligtas na tahanan at bagong pag-asa sa ating mga kababayan. Adaan pa iti multi-purpose hall and community facilities ti lugar, kasi ti basketball court, elevated water tank, ken sewerage treatment. Maysa ni Nanay Nenita manipod gada ni tayong kadagiti benepisyaryo. Awan nagbanbanagan ti balayda kalpasan ti gingined, ken agdama nga agnana edda iti asideg ti karayan. Pwede ma'am bungalo di balay mi. Idi na may ti gingined nga 7.0. Iso dahil na totally damaged as in nga narpuok amin nga balat nga kuwang kwarto mi. Adamot may isa nga managtulong ng taditi materyales nga ng quality at adigi na di balay mi. So dagiti pa temporary pa dyan? Won ma'am. Nakaanay kami pa mo di balay mi dati. Yan tulaki di tatan nga napimpintas ti malisam min. So nga Thank you kanya dagiti aming atimulong. Karaman pay a benepisyaryo dagiti agna iti danger zone ken dagiti na big a marigrigat a pamilya babaen ti LGU MSWD. Inyo nay unay met ni Vice Governor Ann Bersamin ti panangiyali kakati balay ana isagot kadakwada. Kadagiti mangukupar kadagiti dagitoy a babbalay ikailalaan nyo. Dagitoy kang runaan na alagaan nyo, aywanan nyo ti komunidad nga bubuan nyo. Saan met aninamnaman ni Mayor Placido Eduarte nga iti kaadaywan a barangay ti tayom ti pakaypatakderan ti Indigo Subdivision. Original a plano nga agbalin a sanitary landfill daytoy adaga ti LGU, ngem na deny daytoy idi 2019. Ket ita agserbin abaro a pagtaengan dagiti residente ti tayom a naapektaran ti naglabas a gingined. If God closes the door, it will surely open a window. So, during the time na nagkaroon ng lindol dito sa amin, may kutob din ako na merong kapalit. And it's a cycle. Ito nga yung kapalit. I'm just always praying na masustain ito as what expected by our donors, as what expected who built this Indigo Subdivision. Nung opening ribbon cutting phase 1 yun. So ibig sabihin may phase 2. Sana magkakaroon. Manamnama ti panagakar dagiti benepisyaryo ti lugar apaman a mailipas ti values formation kadakwada. Ti aktibidad ket saan laing a panakayawat ti balay kadagiti benepisyaryo. Ngem ket di panakayawat ti baro anamnama ken panakaytuloy ti arapaap dagiti tayo menyos. Jessica Boreta, Balitang Solid North.